Dostlar, килегет, сәңгелдәкте башлайбыз. Сәлем! Һеҙҙе Зөлфия апай, Наза һәм Данияр сәләмләй. Малайҙар, ҡыҙҙар, күҙ боҙолмаһын өсөн ниндәй ҡағиҙәләрҙе үтәргә кәрәк? Телевизорҙы, компьютерҙы яҡындан ҡарамағыҙ. Дөрөҫ, Данияр. Һәм телефонды ла. Эйе, телевизор, компьютер экрандарына яҡын ултырырға ярамай. Һәр ярты сәғәт һайын 10-15 минут күҙҙәрҙе ял иттереп алырға кәрәк. Һәм көнөкә эшвәккә. Дөрөҫ, Наза. Тағы ла нинди ҡағиҙәләр бар? Ысынламаларҙы яҡын килтермәскә. Күҙгә төрлө ослы әйберҙәрҙе яҡын килтереп уйнамаҫҡа. Ҡул менән эскымаҡҡа, микропинә. Дөрөҫ, Наза. Шулай саф һауала оҙаҡ итеп уйнарға һәм А витаминына бай аҙыҡтар менән туҡланырға кәрәк. Кишер ашарға. Дөрөҫ. Кишерҙә А витамины бик ныҡ күп. Һәм ҡара көртмәле ашарға. Үҙегеҙҙе ҡара көртмәле ҡайнатмаһы менән һыйлайым әле. Мәһиңә ҡалаҡ. Мәһиңә ҡалаҡ. Мин сәй яһайым, әһет. Ҡайнатманы тәмләп ҡарағыҙ әле. Ашағыҙ, ашағыҙ. Оялмағыҙ. Уә, тәмле, татлы ҡайнатма. Шулаймы? Эйе, элекке замандарҙа ҡара көртмәле һутынан эшләнгән буяу менән туҡымаларҙы алһыу зәңгәргә һәм миләүшә төҫенә буяғандар. Ә хәҙерге заманда ҡара көртмәлене кондитерҙар аҙыҡ буяуы итеп ҡуллана. Һап китте! Һап китте! Әйҙәгеҙ асып ҡарайыҡ әле, беҙгә нимә тип яталар икән? Ҡарағыҙ әле. Сәләм! Һаумыһығыҙ! Сәләм! Һаумыһығыҙ! Минең исемем Азамат Йомағолов. Ҡара көртмәле ҡайҙа үҫә? Ҡара көртмәле илебеҙҙең Европа өлөшөндә, Себерҙә бик ҡараңғы булмаған ылыҫлы урмандарҙа, торфлы һаҙлыҡтарҙа үҫә. Башҡортостанда ла бар. Ул ҡышын күп ҡар яуған, ә яҙын дымлы урындарҙы ярата. Уны тайға алтыны тип йөрөтәләр. Сыққан үрінділәр яғын япрақ яра һәм сәскә ата. Сәскәләрендә бал күп, шуға күрә лә уны иңкештәр, бал ҡорттар һәм башҡа бөжәктәр ярата. Улар сәскә һут эсергә килеп, ҡара көртмәлене һеркәләндерә һәм июль-август айҙарында еләктәре өлгөрә. Сәскә атҡан ваҡытта һалҡын, ямғырлы көндәр торһа, иңкештәр, бал ҡорттары оса алмай һәм сәскәләрҙе һеркәләндермәй. Был йылды ҡара көртмәле уңмай. Айлы йәк ярата, ҡара көртмәләне ашайма? Урман йәнлектәре был еләкте бик ныҡ ярата. Айыуҙар ҡышҡы йоҡоға ятыр алдынан күп итеп ҡара көртмәле ашап ҡалырға тырыша. Сөнки ул иммунитет өсөн бик файҙалы. Эйе, ҡара көртмәлелә шәкәр һәм С витамины күп. Шулай уҡ лимон һәм алма кислотаһы бар. Ҡара көртмәле ашаһаң, йыл буйы ауырымаҫһың, тигәндәр элек халыҡта.
Был еле қанды тоқтата, һәм күреү һәләтен яҡшырта. Давалының өсөн еләктәрен дә, үҫентеләрен дә, япраҡтарын да ҡулланалар. Уларҙы йыйып киптерәләр, һәм сәй итеп бешереп эсәләр. Яңы йылған еләктәрен шәкәр менән бутап та һаҡлап була. Ҡара көртмәле еләктәренән ҡайнатма, джем һәм мармелад әҙерләйҙәр. Аҙыҡ һәм кондитер сәнәғәтендә һуттар һәм сироптар яһайҙар. Еләктәрендә сағыу, күк буяу күп. Шуға күрә бұл буяуды йөн һәм киндер буҫтауҙарҙы буяу өсөн ҡулланалар. Бәсең ауыста буялып бөттө. Эйе шул, ҡара көртмәлене йыйғанда бармаҡтар ҙа буялып бөтә. Урал Һымай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ә хәҙер йән һүрәт ваҡыты. Миша менән Робин. Кышкылыкка әҙерлек. Сәлам, Миша. Сәлам, Робин. Кәйфтәрегеҙ шәпме? Бик шатмын һеҙҙең өсөн. Һеҙ күрҙегеҙме? Эйе, эйе, был тейен. Нимә булды һиңә? Ниңә шулай буйыҡһың? Ой, ысынмы? Ҡышҡылыҡҡа аҙыҡ әҙерләп өлгөрмәнеңме? Бөтә йәнлектәрҙе йыйған, ә һиңә бер нимә лә ҡалманымы? Вәтәй. Көҙгө уңыш нимә буламы? Хәҙер һеҙгә тейен аңлатыр. Көҙгө уңыш ул имән, грек һәм башҡа урман сәтләүектәре. Тағы каштан ағасы емеше. Һеҙ тейенгә ашамлыҡ йыйышырға булдығыҙмы? Яҡшы. Һин ошонда йәшәйһеңме? Тимәк, беҙ ашамлыҡтарҙы ағас төбөнә йыябыҙ. Уңыштар! Мишо, бының кәрәге юҡтыр ул. Матур бәшмәк, әлбиттә. Тик беҙгә әле бәшмәк кәрәкмәй. Эйе, шәп ой. Тағы бер тырышып ҡарайыҡ. Миша, был бит терпе. Әйҙә тағы ла бер тапҡыр тырышып ҡарайыҡ. Дөрөҫ, был имән сәтләүеге. Эйе, быныһы урман сәтләүеге, Робин. Ой, ипләп, Миша. Эйе, ә был грек сәтләүеге. Чип-чип-чип-чип-чип. Шәп, һин сәтләүеге ағасын таптың. Робин, Мишаға ағасты һелкетергә ярҙам итәһеңме?
Дейін яшаған ағасқа баруға керек. Афарин, Миша. Афарин, Робин. Қышқылыққа ұшадықтар ете ме? Бүті әләдір. Шәп ішләне бідің командалы. Дейін, әдіге рахмет ете. Ысырашқанға теклім дұптар. Малайдар қыздар, тирә-яҡ донъя бик ҡыҙыҡ ул. Бары тик күпте белергә антылырға, ҡыҙыҡһыныусан булырға кәрәк. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Музыкас! Һау булығыҙ. Әли бәли тәһәру, шатлығым бар.